The DC kupitirira kuwalirira Malawi mu dziko lomvetsa chisoni, dziko limene limaoneka papepala ngati ndi la democracy, koma mkatikati momona kuti ndi one party system ikupitirirabe, dziko limene amalawi ochuluka anzuzu Lilongwe komanso Blantyre Mangochi adakavutikabe pakana lero kuti apeze passport, dziko limene usogoleri wake wasokonekera kwambiri, ukungoyang'ana za 25 pa 16 September, koma kuti uyang'anirenso kuti kumalawi kunongo kuli mavuto osiyanasiyana, ayang'ane za mankhwala ku chipatala, ayang'ane za zakudya, iwo atang'anidwa ndi kampeni, dziko limene ndilomvetsa chisoni kwambiri. Choncho ena ife timapitirira kuyima pa chilungamo kuti amalawi aziziwa zobisikazo. Lero tilankhula zinkhani zikuluzikulu, makamaka kuwalirira a opposition, amene tsopano malo mokuti azilimbana ndi Chakwera, akulimbana okhaokha ndi kumatukwanizana m'misonkhano. A opposition okhaokha tikamanena kuti kuno ku Malawi satana anayenda wamapazi, sikuti timangolankhula iyayi, koma timalankhula zenizo chifukwa atsogoleri athu tsopano a opposition kumene akupita mumva kuti amenyana. Komanso tiunikirapo nkhani zikuluzikulu zimene zikukhuzana industry yomangamanga, makamaka nkhani ya simenti imene yadabwisa anthu ambiri. A minister Vitumbiko Mumba atasisa simenti imeneyi, atayesesa kuchita initiate kuna kuti simenti ibwere kuno ku Malawi, koma zimene zikuchitika kwa chunala ndiye kuti ndi zinthu zodabwisa kwambiri. Munthu wayesesa kuti simenti imene inadula isike, ayesesa minister akuyenera athokozedwe, koma zimene zikuchitika kogulisa simentiko ndi zodabwisa kwambiri. Koma tisanafike kumeneko, nafuna ndichite condemn in the strongest terms zimene zachitika ku Kasungu, pamene anthu ena amene ndi osatira zipani zosusa aotcheredwa nyumba zawo. Ine ndimadabwa kuti kodi atsogoleri athu mumaganiza motani, chifukwa kuno ku Malawi ndi dziko la mtendere limene democracy yathu kuchokera pachiyambi kuzafika lero kulibeko nkhondo ina iliyonse, ndi dziko la democracy. Koma anthu ena akangosapota chipani china kumapezeka ziwawa madera osiyanasiyana. Zachitika ku Kasungu kumene anthu ena aotcheredwa nyumba zawo, ndi nkhani imene apolisi akuyenera atengepo gawo. Koma chodabwisa nchonena kuti apolisi athunso amene anayenera kuti azigwira ntchito in a professional manner, lero akupanga za kampeni, lero akupanga za chipani. Apolisi ali captured, sakufuna kuti agwire ntchito yawo ngati apolisi, koma ali busy kutumikira chipani cha MCP. Makamaka the topmost bosses apolisi atanganidwa kwambiri, chimodzimodzinso the topmost bosses ame atanganidwa kwambiri, molamo kuti abwerese peace in this country. Izi zayambikazi ndi chiyambi chimene so madera ena kapena maiko ena kunayambikapo nkhondo, inayambika muzangati zimene zizi. Chonje ndichite condemn in the strongest terms zimene zachitika kuja kumatchedwa ku Kasungu, pamene anthu ena osatira chipani cha DPP aotcheredwa nyumba zawo, aonongeredwa katundu awo chifukwa chosiyana pandale. Izi ndizofunika mabungwe ndi maiko aziziziwa zimene zingati mene alili a European Union ma observers komanso a SADC imene yabweramo akuyenera kumaziwa zinthu zangati zimenezi, chifukwa tikapusa kumalawi kunokusa kukhonza kukhala nkhondo. Nkhani ina yachiwiri ndiyomvetsa chisoni kwambiri, imene choyambirira tikuyenera timuthokoze Minister of Trade amene wachita initiate kunena kuti cement imene inali pa 50,000 isike madera ena ndi enamo ifike pa 26,000 pa 25,000. Iyi ni nkhani yonyadisa kwambiri, sitikuliso kamene tikuchemerera boma iyayi kapena kumuchemerera minister amene koma chilungamo Malawi tiye tizichikamba. Munthu akachita zabwino tizimuyamikira. Nduna imene iyi yachita zinthu zotamandika kwambiri, ikuoneka kuti izi on the driving seat. Koma chomvetsa chisoni nchonena kuti Amalawi ambiri akudandaula kunena kuti akapita kwa chunala ku Lilongwe kuti akagule simenti akuwuzidwa kuti atuluse chanzika komanso chovotera.
ndiye nkumafunsa kuti kodi achunala chovotera komanso chanzika kuchifuna kuti apange nacho chani. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni komanso yofunika kuti inu a opposition musamangogona, muziyang'ana madiso anuwo so critically, muzichita observe zinthu zimene zikuchitika ndikumakhala pamodzi ndikumachita condemn zinthu zingati one block. Unfortunately zinthu zangati zimene zikungoyang'anidwa pamawa lino ndiye muzizalira. Kodi tikamakuuza ni kuti anthu awawa akonzeka kubera zisankho, sikuti tingonena iyayi tapita ni ku area sate mukapeza kumene koko kuti kuli room ina imene kuli makompyuta, malaptopu, maskrini ali kumene koko ati kukonzekera uyeni zisankho zikubwerazi. Andi kumene koko kuli asilikali 4 apolisi, asilikali 4 ame kuyang'anira room imeneyi. Pakufunikira kuti inu a opposition mukanakhala pansi pamodzi ndikumakambirana zinthu zichifuka apapa mudziwe kunena kuti anthu amene akonzeka. Komanso nkhani imene ikuchitika lero sindikudziwa kuti inu a opposition anakuloza ndi ndani. Nkhani imene ikuchitika lero ndi ameki yonena kuti ati afuna ati ayesere kutumiza ati marizasi kutale center ku BICC. Inuyo a opposition mitu yanu ikuyenda bwino, ikuyenda bwino. Izi zikutitengera kumutu wa ukulu wa lero onena kuti a opposition mukukangana nokha malo mokuti mukhale pamodzi and fight the common enemy, koma mukumapangana beef m'misonkhano. A UTM kunyoza a DPP, a DPP kunyoza a UTM. Zimene zizikutengerani kuti kodi ife ziko lathuli tinachita kulozedwa kapena chani? Koma inu mmene anthu akuvutikira m'Malawi muno inu mungamapeze mpata asogoleri nokha ndikumakangana malo mokuti muchite fight the common goal kapena common enemy amene waononga ziko lino, amene wapangisa kuti Amalawi azizunzika, amene ali Lazarus Chakwera. Sikunenanso mobisa iya Lazarus Chakwera waliwononga ziko ilili. Iniyo a opposition malo mokuti muyendere limodzi muziuzana kuti mwene iwe ulowera kuti mawa ine ndilowera kunsanje, iwe ulowera kuti ine ndilowera kuchitiba, ndiye ine ndikamukhazula mbali yakuti, iwe ndikamukhazula mbali yakuti. Koma ayi malo mokuti anthu inu muzilimbana ndi MCP imene anthu akuida ndaula, imene yabweresa mavuto muno Malawi, mukukangana nokha a opposition. Ndizomvesa chisoni kwambiri zimene zikupangikazi zili ngati chimozimozi bambo ndi mayi wakuba wabwera nyumba, malo mokuti afuule kuti wakwera okuba kulimbana naye akukangana okhaokha. Mene akukangana wakuba ujabe akupitirizabe kumaba ndikumathawa nazo zinthu. Exactly what is happening. Kulitwa ngati amayi Joyce Banda salimba natuniza munthu akungofika pa nsonkhano ndikutengapo mfundo zawo, kuperekapo mfundo zawo ndikumapita. Koma inuyo a opposition DPP ndi UTM chimene chavuta ndi chani? Ngati Masangu jana lankhula siku lija, Masangu ito anangolankhula chilungamo chimene chinachitika, chimene chalepheresa kuti mgwirizano usateke, chifukwa anthu ambiri m'Malawi munomo tingoti 3/4 ya voters amafunisisa anthu inuyo nonse a opposition mutapita kuzisankho muli pa mgwirizano. Koma uwona uku a UDF nawonso akumatukwana a DPP. Hayi amene ujayo president wawo uja akulephera kutuluka. Awirire serious. Kodi pakali pano pa vuto la ifeyo m'Malawi muno ndikukalamba kwa president kapena ndi performance ya president wina? Vuto lathu m'Malawi kunoko sizimezo, vuto lathu ndi Chakwera. And iniyo a opposition munayenera mukhale pamodzi. Nderero mwayiona sopano imene ayamba ameki ija tinkanena kunena kuti anthu akufuna zachite transfer marizasi kuzera pachimachini mwaona sopano atafuna ayesere. Zisankho izizi ndizodabwisa chifukwa sizinachitikepo mu history kunena kuti ati akayesere. Nthawi ija anayesera imeja inali plan imene anakupindani anayesera ati ku sampling. Chisankho chanji ziko lanji limene munamvapo akupanga sampling. Lero so ati akufuna so ayesere. Andi nkati muja kuchita kunena kuti kuphatikizaso boma la Lilongwe, kuphatikiza sampling iyo, kuphatikiza boma la Lilongwe.
kumene akuziwa kuti iwo azaberako kumeneko, koma ma officials azipani zanu ali kumene kuja phe kumangolandira ma allowance, kumalandira mafanta na aja kumene nyama osakana. Iyi inali nkhani yonena kuti nonse adalisoka bambe, anankhumwa, atupere, amayi Joyce Banda, APM, mukanakana zimene zikoma ayi ichimene mukuziwa inu ndikukangana basi. Mukafika pa nsonkhano wina aneneza wina aneneza wina, instead of articulating issues zimene zikuachita affect Malawi. Izizi ndikulankhulazi ngati simuzitenga seriously inu a opposition muyiwale zisankho zimene zizapa 16 September muyiwale, chifukwa anzanu akukutakatani. Inu mukuziwa kuti anthu aja anapitira ku parliament kuti akapereke okay yokuti akavote. Mukuziwa kuti mmasenta mwawo azachitaso indicate kuti avota. Ndeterekeze kuti anthu aja alipo 80,000 amene akukagwira ntchito zosiyana-siyana. Ndiye kuti kumene analembesa kuja akapanga njira ngati avota, komanso akakapita kuja akakhaso kuti so akavotanso, kusonyeza kuti mavoti opambana 160,000 amenewo aberedwa kale. Kuma opposition, instead of coming together and look into these areas, muli busy kumakangana. Kukangana kumatukwanizana m'misonkhano ndizomvesa chisoni kwambiri. Mmene Amalawi akuzunzikira sizinayenereso kuti inu a opposition lero muzikasemphana, lero muzitukwanizana, ma presidential candidate okhaokha muzima pa podium ndikumanyozana, kumanena kuti amene aja mwakuti. Mmene yakuvutikira lero Amalawi. Masiku asala ochepa awawa anzanu akukutakatani. Nkhani ngati imene tikunena iyi yaku area sate muitenge serious letu. Kodi tikunja kuno tukwabwera anthu osiyana-siyana ochokera maiko osiyana-siyana. Ena ali ku Mandala ukuku ku Eskom, top Mandala ku Eskom kumene koko kunabwera anthu a IT omana mizira za saiba. Kumana mizira za saiba kuma anthu akubwera kuzagwira ntchito. Kodi muno mulitu ma Israelitu. Iyi ni nkhani yokuti sininga opeso wina aliyese ndizingonena chilungamo. Kuli ma Israeli amene akugwira machini osiyana-siyana. Network imene ikuvuta sikuti ikungovuta. Iwa misala anaona nkhondo, koma opposition muli kutukwanizana, kunyozana, wala kuti munthu uyu wathakale uyu pamene mmene akuyenda mu anthu angomutukwana. Magali moto akungolira ngati kamene atenga migolo. Ndipo anayambisa system yonena kuti president ndibe akakhala pa mpando nthawi ya kampeni azigwirisa be katundu wa boma ndi ndani. Koma magali moto aja alimba mukaapeza, kapena amene atazakhale pa mpando azaapeza, kapena mwina tu ndiye moyo atazangopitiriza chifukwa tu ndiye magali moto akuzunzidwa aja. Magali moto anali wokongola aja koma angoyenda ni muzimbuzi momwe miyala momwe kwina kulikose, ndipo akungolira ngati zingere kwina kuna atukwanidwa. Koma tu munthu wanyozedwa tu uyo. Amalawi pena muzikhala ndi ulemu, zimulemekeza ni president wakulakwira ni chani chakwera koma zina omangoona wazivuta nditu waziyamba. Pano umene wawo president zimazewera umafuna anthu eni amafuna anthu olimba mtima, anthu azeru. Koma ngati mmene zikuyenderamo ni manyaka eni. Andi ineyo ndikanakhala kuti ndinali president chakwera, inali nthawi yokuti game ndiitaye basi, chifukwa ine chachiziwikire ngati sindibera, chachiziwikire siningawine. Koma kukhala popeza anthu akufuna ndalama ndi chifukwa chabe akukakamirabe, kumakakamirabe mpando, ngakhale ma signs and symptoms akuchita kuoneka kuti Amalawi adanaye kukhosi. Koma popeza ma advisors akuno ni makape, komanso akuluakulu anthu sikuti analowera mboma muti kuti akathandize anthu iya, koma akathandize zofuna zawo, akapezi zofuna zawo, mimba zawo zizikhuta, azilemera ndi chifukwa cha anthu akukakamirabe pa mpando. Otherwise nthawi yochoka inali yomweyi, nthawi yokuti muchoke inali yomweyi, chifukwa mukabera zisankho kuzakhala ziwawa kwambiri. So kairo tili ndi opposition yofoira kwambiri. Opposition siri opposition so united, aliyese angopanga zache. A UDF akupanga zawo, a DPP akupanga zawo,
aujeni awa UTM akupanga zawo. We are not united. We are not united. And izizi waziona chihana zija. Mukangolephera zisankho ndemu zaziona zeni zeni. Izi za chihana anapita MRA kukachita sechi kunyumba kwawo. Ati abweresa katundu opanda mapepala, opanda kulipira nsonko. Muziona kukubwera kumumangidwa koopsa ndipo sambiri muphedwa. Ngati simusamala ndikugwira ntchito limodzi. Akunyenyani koopsa akupwetekani. Muzalira mfema minaza tuluka chifuka cha kukula ntima. Musaone ngati zimeja ndikuzikunga mukamva political witch hunting ndi imene ikuchitika ndi chihana ichi. Komanso media yanu ya zipani zosiyana-siyana. Inu zoona mungamapite pa social media ndikumakalengeza kuti mwayiona traki. Chihana amene iwo abweresa katundu ma t-shirt kutoko matraki alipo sikizi pali zinthu zina. Mango zitenga ndikuzisunga osamaulusa kuziko chifukwa amakupha ndiyo suma muziwa amaoneka ngati ndi nasi Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village DA Mabuka box 76 Mulanje